Ah, ok, ok. Hetta er festivalur. Vit skulu líka hava eitt sindur meira gongd í fólkini. Hevur tú okkurt, hvat kann man gera, Kim? Ja! Woo!